Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt i les nouveaux abonnés d-yusan à la chaîne-inu. Ass-agi wwiɣ-awen-d un plat traditionnel. Cfiɣ-as ad tessewway ḥeppuy akked yaya, ad tent-irḥem Ṛebbi. Tesɛam daki d lqut n zik, tawzit. Attan tawzit n yirden. Teḥwiǧem daki, nekk heggaɣ-d kan cwiṭ, 200 gram n tewzit. Teḥwiǧem daki tibṣelt moyenne, snat n tfednin n ticcert arapiɣ, daki cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n lemleḥ, yakk tfelfelt-agi taqurant. Yakk snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic ad rapiɣ tura, yakk d zzit uzemmur. Atentin rapiɣ-d snat ṭumaṭacin, yeɛni d tilemmasin i d-xedmeɣ, axaṭer mačči aṭas n tewzit i yellan. U tawzit akka s-neqqar tawzit di leḥwal. Leḥwal, bien sûr, d lebṣel akked ṭumaṭic i yellan zik. Ifelfel-agi qerḥen. Zik ulac ifelfel aberkan. Taki xeddmen i widen i iḥemmlen ayen iqerḥen. Ifelfel azeggaɣ. Waki lqut, yeɛni zik, teẓram lqut n zik ur iwɛer ara, ur yesɛi ara aṭas isufar. Donc ssektaren surtout zzit Leqbayel, tin isan. Bon, tura ad nruḥ nebdu asewwi. Ad zwireɣ daki ad uqmeɣ zzit uzemmur. Iga aql-i ciṭuḥ lebṣel-agi. Azal n snat n tjuɣlin. Ččiɣ aṭullu. Lqut n zik, teẓram belli ala zzit uzemmur i ssexdamen. Daki i yellan. En plus, bninet. Ad s-d-rapiɣ ticcert. Ad s-d-ḍeggreɣ tifelfelt, ifelfel aberkan akked lemleḥ. Tura mi yeqli akka lebṣel-agi akked ticcert, ad d-rnuɣ daɣen ṭumaṭic-nni wakken ad teqli ula d nettat, ad tibnin. Ṭumaṭic ad tibnin mliḥ mliḥ ma teqli. Tura ad s-d-smireɣ aman i wakken ad teww. Zerrit la. Ad ǧǧeɣ leḥwal akka ad wwen, leḥwal d ṭumaṭic akked lebṣel, akken i d awen-nniɣ. Atan tewwa tura čekčuka-yaki, la sauce, tewwa. Ad s-d-greɣ. Tura ad zzuzureɣ cwiṭ cwiṭ. Reggwiɣ akkaki. Ur ilaq ara ad yeḥbes ufus-iw, maca ad tezzer, ad tenṭeḍ deg ukessar. Ad tt-reggwiɣ akkaki alamma Tebda la tettawel, ad tt-ǧǧeɣ mbeɛd ad teṭṭexṭex s leɛqel. Ama tewwa tewzit. Ma yella txuṣṣ aman ad as-ternu. Ad as-sneɣseɣ tura cwiṭuḥ i ufurnu. Akka. Ad tt-reggwiɣ akka akka. Si tikkelt ar tayeḍ kan. Atan tewwa tura tewzit. Rniɣ-as-d aman. Parce que ẓran belli tawzit-a tettcuffu. Tcerreb aman. U daɣen atan twalam acḥal i d-issufeɣ 200 gram n tewzit. Donc, ilaq ad issali leḥsab bnadem, ma yella yesɛa aṭas n lɣaci, ma yella cwiṭ, ad yuqem 100 gram. Neɣ 50, ça dépend. Atan twalam acu ad d-yefk. Tura dayen tewwa, ad as-ssenseɣ. Ad as-sbeqbuq akkaki. Atan tura serseɣ-tt-id daki. Ad d-ɛemreɣ akkaki, ad twalim amek i tga. Akka. Ad s-yernu bnadem daɣen zzit uzemmur. Bien sûr, sufella kan akka. Telha mliḥ s zzit uzemmur. Lbenna yakk d zzit uzemmur-agi. Akka, un filet. Attan tura tekfa la vidéo. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi, aniwel-agi n Leqbayel n zik. Ilaq ad t-id-nerr, ata, walit, s zzit uzemmur. Lqut rxisen, lqut isafaren-nni-ines llan deg uxxam. Safi que lweqt-agi, les crises-agi économiques i si la tettaddi tmurt, de temps en temps, yelha bnadem ad yuɣal ɣer lqut n zik. Ur neɣlay ara, rxisen, yelha mliḥ, mliḥ i ṣṣeḥḥa. Wagi d ṣṣeḥ. Voilà. Ad ḥefḍen lǧil-agi, ad yeḥfeḍ lqut-nni n lejdud n zik. Akka, atan twalam acḥal i d-uqmeɣ. Bḍut la vidéo-yagi i twacult-nwen yakk d imeddukal-nwen, i wakken les plats traditionnels-nneɣ ad lḥun. Win ur ten-nessin ara, ad ten-yissin. Win i ten-yessnen yettu-ten, ad ten-id-yesmekti. Donc, akka, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.